Ko Tāwhirimatea Williams tōku ingoa. Te taha ki taku māmā, ā, nō Te Aupōuri ahau, he kapa tōku māmā, nō Te Aupōuri, nō Te Kao. Te taha ki taku pāpā, ā, Warahi Tuna nō nā iwi, Warahoe nā iwi, nā iwi matua tonu pea, ā, ko Tūhoe, ā, ko Te Whakatōhea, and ko te, ko Ngāi Tai ki Tōrere. Ā, i tīmata tēnei whare wānanga i te tau 1990. He wāhanga tēnei i roto i te Whare Wānanga o Tāmaki. Ko te tumuaki, me kī, te kaiwhakahaere i tērā wā, ā, ko Tuki Nepe. Ana, i te matenga o Tuki, i te mōhio wētahi o, o tana poari ki a māua ko Kā ka haramai ki te ingoa ki, ki a māua, kia haramai ki hai māngai mō te wānanga. And mai reira, ā, i noho tonu ko māua ko Kā nā māngai mō tēnei wānanga. Um, and ko te kaupapa o tēnei wānanga, ko te reo Māori. Koinā te kaupapa matua tonu. Ā, karekau he kaupapa i tua atu. A me, me nā āhuatanga katoa o tō tātou, o tō tāua reo. Ōna mātauranga, ōna mita, ōna mana, ōna mauri, ōna hā, ōna āhei ki te whaka, whakatipu i te tangata hei Māori, te whakapanoni i te tangata um, kia noho Māori tūturu tonu. Ā, wēnei, wēnei āhuatanga katoa kei te kawe tonu i tēnei wā. Mm. Te piki mai ki, ki Tāmaki nei, ā, i kuhu atu ahau ki roto i te kapa haka o Te Whare Wānanga o Tāmaki i tērā wā, ko Kā mā, ko Pani Witana mā, ā, mātou katoa. Nō reira mai reira, ā, e hia nā tau ināianei, neke au te 50 nā tau ahau e whakaako ana, mahi ana i te kapa haka, ana, koina te roa o tōku wā.